Okondedwa omvera, mwa Mbuye wathu Yesu Khristu kwina kulikonse kumene muli, yafikanso nthawi ya mtengo patali imene Mulungu atipatsa kuti tigawanepo chakudya chauzimu amene ndiwo mawu a Mulungu. Ndikupemphani monga mwa nthawi zonse kuti tikhale limodzi. Mu tsiku la lero muli ndine Yani Kammalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Nsanduliza. Mukuphunzira kwathu kwa tsiku la lero, makamaka tifuna tiphunzirepo zokhudzana ndi Yesu Khristu. Tifuna timudziwe Yesu Khristu m'magawo ochuluka. Nthawi zambiri amene umamutumikira bwino amakhala amene ukumudziwa mokwanira. Choncho timafunanso kuti tidziwe kuti kodi Yesu ndiye yani. Tsiku lina lake Yesu ali ndi ophunzira wake, adafuna atadziwa ngati iwo omakhala naye oli kumudziwitsitsa. Tikamawerenga buku la Mateyu chapter 16 kuyambira vesi la 13 mpaka na vesi la 17 pali mawu otere: ndipo Yesu pamene anadza ku dziko la ku Kaisareya wa Filipi, anafunsa ophunzira ake kuti, anthu anena kuti Mwana wa Munthu ndiye yani? Ndipo iwo anati, ena ati Yohane M'batizi, koma ena Eliya, ndipo enanso Yeremiya, kapena mmodzi wa aneneri. Iye ananena kwa iwo, koma inu mutani kuti ine ndine yani? Ndipo Simoni Petro anayankha nati, inu ndinu Khristu, Mwana wa Mulungu wamoyo. Ndipo Yesu anayankha iye nati, ndiwe wodala Simoni Balayona, pakuti thupi ndi mwazi sizinakuulula ichi, koma Atate wanga wakumwamba. Yesu Khristu atatengana ndi ophunzira ndipita ku dera lina lotchedwa Kaisareya wa Filipi, adakhala nayo nthawi yowafunsa ophunzira ake kuti kodi anthu akuno akamandiona ine amati ine ndine yani? Ndiye ophunzirawa amapereka mayankho kwa Yesu molingana ndi mmene anthu akumeneko ankamutchulira. Ndipo iwo anayamba kumupatsa mayankho Yesu onena kuti ena amati inu ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Yeremiya, ena amati ndinu Eliya, ena amangoti ndinu mmodzi wa aneneri. Ndipo Yesu atamva zimenezo kuti anthu akumuganizira motero, adawafunsa ophunzira wakewo kuti tsono inu muli ndi ine nthawi yonseyi, kodi mukamakhala nane mumati muli ndi ndani? Choncho funso litaperekedwa kwa ophunzira wake, mmodzi mwa ophunzirawo Simoni Petro anayankha nati, inu ndinu Khristu, Mwana wa Mulungu wamoyo. Kusonyeza kuti Petro anayankha molondola, Yesu akunena kuti, ndiwe wodala Simoni Balayona, pakuti thupi ndi mwazi sindizo zakuululira ichi, koma Atate wanga wakumwamba. Mawu awa Yesu akuonetsa kuti Petro anayankha molondola ponena kuti inu ndinu Khristu, Mwana wa Mulungu komanso wamoyo. Ndizoona kuti Yesu ndiye Khristu, komanso ndi Mwana wa Mulungu, komanso ndiye mwini moyo. Ndikukhulupirira kuti zinthu zimenezi anthu titakhala kuti tili ndi mwayi ozikhulupirira kuti Yesu ndiye Khristu, komanso ndi Mwana wa Mulungu, komanso ndiye mwini moyo, zimenezi zingatithandize kuti tilimbikitsidwe kuti tiyenera kumtumikirira. Ukamatumikira amene ali oyenera kutumikira kwako, umatumikira ndi mphamvu. Choncho chifukwa chake tifuna muphunziro lino timudziwe Yesu makamaka mokwanira. Yesu ndi Mwana wa Mulungu, Yesu ndiye Khristu, komanso Yesu ndiye mwini moyo, malinga ndi mmene Petro anaperekera yankho la funso limeneli lakuti kodi inu mukamandiona mumati ine ndine ndani. Choncho pamene tili kuphunzira zokhudzana ndi Yesu, tifuna tidziwe magawo ena ngati amenewa. Mu buku lopatulika Baibulo powonjezera mawu akuti Yesu ndi Mwana wa Mulungu, Yesu ndiye mwini moyo, komanso Yesu ndiye Khristu, Baibulo limatiphunzitsanso kuti Yesu anatchedwapo Mwana Wankhosa. Tiyeni tidziwe chifukwa chimene Yesu anatchulidwira kuti ndi Mwana Wankhosa.
Ndizoona kuti Yohane tsiku lina anatchuladi kuti Yesu ndi mwana wankhosa, makamaka tikamawerenga m'buku la Yohane chapter 1 mu vesi yake ya 29. Mmawa mwache anaona Yesu ali nkudza kwa iye nanena, onani mwana wankhosa wa Mulungu amene wachotsa tchimo lache la dziko lapansi. Yohane anaona tsiku lina Yesu ali kudza pakati pawo, ndipo Yohane akuwalozera anthu amene anali naye kuti taonani mwana wankhosa wa Mulungu amene wabwera kudzachotsa tchimo la dziko lapansi. Chifukwa chani Yesu anatchedwapo mwana wankhosa? N'chifukwa cha ntchito imene anagwira imene inampanga kuti azitchedwa mwana wankhosa. Tikabwera mu Chipangano chakale, mwana wankhosa amagwira ntchito yanji pa moyo wa munthu? Tili kuona mu nthawi ya ana Israeli pamene Mulungu ankawatulutsa mu dziko la Igupto. Atapereka miliri yokwana 9 Mulungu mu Igupto kuti Farao alole kuti Aisraeli atuluke mu Igupto akapembedze Mulungu. Miliri imeneyo idalephera kuti Farao alole kuti ana Israeli atuluke. Koma mu nthawi imeneyi Mulungu anapereka mliri wotsiriza, mliri wa nambala 10 wa 10. Mliriwu unali woti uyenda motere, anakoza kuti mwana woyamba aliyense wa Igupto akufa, kuyambira mwana wa Farao amene amayembekezera kudzatenga mpando wa ufumu wa mwa Igupto. Choncho Mulungu pofunitsitsa kuti nkhondo yopha mwana woyamba wa mwa Igupto Aisraeli wapitilire, n'chifukwa Mulungu anamuza Mose kuti usonkhanitse ana Israeli ukawawuze kuti usiku uno nkhondo yopha mwana woyamba aliyense wa mwa Igupto yufika. Pofunitsitsa kuti nkhondo imeneyi ikupitilireni, aliyense akatenge mwana wankhosa pa khomo lake mukaphe. Kuti nkhosa imeneyo mukapha, magazi wake mukapake pa mphuthu ya nyumba, koma nyama yake mukawotche ndi kupanga mkate wopanda chotupitsa, ndipo inu muzikadya usiku umenewo mutatsekedwa mnyumba zanu. Choncho ana Israeli atamva mawu amenewa anapita m'makomo mwawo, aliyense anakatenga mwana wankhosa woti afe. Cholinga cha mwana wankhosayi ndi ufuna kuwombola kapena kupulumutsa mwana woyamba wa pakhomopo. Choncho Aisraeli atachita zimenezo, usiku wa tsiku limenelo mngelo atalowa mwa Igupto, ana onse oyamba a Igupto anafa kuyambira mwana wa Farao. Koma ana Israeli anakwanitsa kuteteza ana awo aja chifukwa cha kuphedwa kwa ana ankhosa. Choncho ntchito ya nkhosa yakhala kuchokera pansi pa chilamulo cha Mose kuti nkhosa ikhala mlowa m'malo wopulumutsa moyo wa anthu. Choncho pa chifukwa chimenechi, popezanso amene wabwera pakati pathu oti ife tikadafa, choncho amene wabwera pakati pathu kudzafa chifukwa chofuna kuti ife tipulumutsidwe ndi Yesu Khristu. Nde pa chifukwa chimenechi ndicho chidampanga Yesu kutchedwa kuti ndi mwana wankhosa. Akadakhala kuti Yesu sanatumikire ntchito imeneyo, sakanatchedwa mwana wankhosa, koma akutchedwa mwana wankhosa kamba kuti adakwanitsa kulowa m'malo wa miyoyo yathu. Monga mmene ana Israeli ana ankhosa analowa m'malo mwa ana woyamba wa m'mabanja mwawo, kupulumutsa ana woyamba inachita zimenezo ndi nkhosa. Choncho Mulungu pomuyika Yesu kuti akhale pakati pathu kuti adzatifere, ndicho chimene chiupanga kuti Yesu atchedwe mwana wankhosa. Taona kuti Yesu watchedwa mwana wankhosa chifukwa cha moyo umene wapereka woti apulumutse miyoyo yathu, monga mmene pansi pa chilamulo cha Mose mwana wankhosa ankachitira. Titakwanitsa kudziwa kuti Yesu watchedwa mwana wankhosa mu njira imeneyi, tiyeni okondedwa timudziwenso Yesu kuti ndiye mfumu. Yesu ndiye mfumu n'chifukwa chake Agriki amamutcha kuti Khristu. Agriki akati Khristu mu Chiheberi amati Mesiya, mawu amene akutanthauza wodzozedwa. Yesu ndi wodzozedwa wa Mulungu amene wayikidwa kuti akhale mfumu
yolamulira mu ufumu wa Mulungu. Choncho pa chifukwa chimenechi Yesu atauka kwa akufa, kunali kuti tsopano ntchito yokhala mwana wankhosa wakwanitsa. Kenaka pamene Yesu anadzatenga udindo makamaka okhala mfumu. Anatenga udindo okhala mfumu. Tikamawerenga buku la Mateyu chapter 28 mu vesi yake ya 18, ndipo Yesu anadza nalankhulana nawo nanena, mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi pa dziko lapansi. Tsopano Yesu atauka kwa akufa akutenga udindo okhala mfumu. Pamene watenga udindo okhala mfumu, atatha kutumikira chokhudza kuti iye ndi mwana wankhosa, atapereka moyo wake kupulumutsa miyoyo yathu, nakhala mwana wankhosa. Koma tsopano atakwanitsa utumikiro uwu, watenga udindo wa ufumu. Ndiye chifukwa chake pa Mateyu chapter 28 Yesu atauka kwa akufa akulankhula ndi ophunzira wake kuti kuchokera kumwamba ndi dziko lonse lapansi mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine. Pamene pa Yesu atanthauza kuti ndi mfumu tsopano. Ndipo kutsimikizika kuti pamene pa Yesu anatengadi udindo wa ufumu atauka kwa akufa, kotero kuti ngakhale amanyamuka pa dziko lapansi upita kumwamba, alupita ngati mfumu. Ndipo podzabweranso adzabweranso ngati mfumu. Ndipo buku ili la Daniel chapter 7 kuyambira vesi la 13 ndi vesi yake ya 14 pali mawu awa: ndinaona m'masomphenya usiku, taonani anadza ndi mitambo yakumwamba, wina ngati mwana wa munthu, nafika kwa nkhalamba yakale lomwe, ndipo anamuyandikizitsa pamaso pake. 14 ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu, kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu amanenedwe onse amtumikire. Ulamuliro wake ndi ulamuliro wosatha, wosapitilira, ndi ufumu wake sudzawonongeka. Yesu atatha kumaliza ntchito yokhala mwana wankhosa, taona kuti atauka kwa akufa akuwauza ophunzira wake ku Galileya kuti tsopano kuchokera kumwamba ndi dziko lapansi mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine. Kutanthauza kuti watenga tsopano ulamuliro, watenga ufumu. Daniel analosera kuti ndidaona wina wonga mwana wa munthu atadza ndi mitambo, ndipo analandiridwa ndi nkhalamba yakale lomwe. Ndipo nkhalamba yakale lomwe itamulandira Yesu, idamuyandikizitsa nimpatsa mpando wa ulemerero, mpando wa ufumu. Choncho Yesu tsopano ndi Khristu, tsopano ndi mfumu, kamba kuti adapatsidwa ulamuliro menewo. Tikudziwa ntchito za mfumu okondedwa ndi ntchito ziti. Titakwanitsa kuona ntchito ya mwana wankhosa, taona kuti Yesu watenga udindo wa ufumu. Tingodziwapo kuti ntchito za mfumu ndi ntchito zanji. Okondedwa, ntchito za mfumu zilipo zitatu. Ntchito yoyamba ya mfumu ndiko kulamulira. Pamene ntchito yachiwiri ya mfumu ndiko kuweruza. Pamene ntchito yachitatu ya mfumu ndiko kupereka chilango kwa anthu ochimwa. Izi ndi zimene ntchito za mfumu zilili. Ngati munthu ali mfumu kaya ndi ya m'mudzi, koma mfumuyo ngati silamulira, ndiye kuti si mfumu. Ngati siweruza, ndiye kuti si mfumu. Ngati sipereka chilango kwa anthu ochimwa, ndiye kuti si mfumu. Ntchito za mfumu zilipo zitatu: kulamulira, kuweruza ndi kulanga ochita zoyipa. Choncho monga Yesu anatenga udindo wokhudzana ndi ufumu, ali ndi mphamvu yolamulira. Ndipo ulamuliro wina ndi umene Yesu anapereka pa Mateyu chapter 28 mu vesi yake ya 19, umene ananena kuti chifukwa chache mukani muphunzitse anthu a mitundu yonse, ndi kuwabatiza iwo mu dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuwaphunzitsa kuti asunge zinthu zonse zimene ndakulamulirani. Onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano.
Yesu ngati mfumu atauka kwa akufa akupereka lamulo, akulamulira, pitani ku dziko lonse lapansi mukalalikire uthenga wabwino, mukaphunzitse uthenga wabwino kwa anthu a mitundu yonse. Chifukwa chani Yesu akulamula? Chifukwa tsopano ndi mfumu, ayenera kulamula ngati mfumu. Tikamawerenganso m'buku la Machitidwe chapter 17 mu vesi yake ya 30. Machitidwe chapter 17 mu vesi yake ya 30 pali mawu otere: nthawi zakusadziwako tsono Mulungu analekerera, koma tsopanotu ali kulamulira anthu onse ponseponse atembenuke mtima. Tili kuona kuti pamene Yesu anauka kwa akufa anatenga udindo wa ufumu, afuna akwaniritse ntchito ya mfumu. Ntchito ya mfumu ndi chani? Kulamulira. Ndi chifukwa chake Yesu ophunzira wake adawalamulira kuti mupite ku dziko lonse lapansi mukaphunzitse anthu a mitundu yonse ndi kukawabatiza iwo mu dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Pamene Yesu akutuma ophunzira wake kuti mumuke mukaphunzitse anthu a mitundu yonse, anthu okaphunzitsidwawo Yesu pamodzi ndi Atate wake Mulungu akuwalamulira chani? Akuti akulamulira kuti anthu atembenuke mtima. Ophunzira akaphunzitse, komanso amene akamve mawuwo akulamulidwa kuti akatembenuke mtima. Inu ndine tiyenera kutembenuka mtima ngati sitinatembenuke, chifukwa mfumu yathu Yesu Khristu akutilamulira zimenezo. Choncho ngati ife timudziwa Yesu kuti ndi mfumu, tidziwe kuti ali ndi mphamvu yolamula, komanso idzakhalaponso nthawi imene Yesu adzaweruza. Koma lero lino tili mu nthawi yolamulidwa. Yesu akulamulira, monga tamva pa Daniel chapter 7 verse 13 kuti Yesu atamaliza ntchito yonse pa dziko lapansi adapita kumwamba, ndipo Yehova ngati nkhalamba yakale lomwe idamulandira nimpatsa mpando wachiufumu kuti anthu a mitundu yonse amtumikirire ngati mfumu yawo. Choncho pa Mateyu 28 mu vesi yake ya 18 Yesu akutsimikizira kuti kuchokera kumwamba ndi dziko lapansi mphamvu zili ndine. Iyeyo tsopano ndi mfumu, akulamulira dziko kuti lichite chifuniro cha Mulungu. Pamene Yesu ali mfumu yolamulira, zatsalira inu ndine kuti tichite monga mmene mfumu yathu ikulamulira. Akadzabweranso Yesu alubweruza tani? Ntchito yachiwiri ya mfumu ndiko kuweruza. Tikamawerenga m'buku la Machitidwe 17 mu vesi yake 31 akunena kuti chifukwa anapangira tsiku limene adzaweruza dziko lokhalamo anthu mchilungamo, ndi munthu amene anamuyikiratu napatsa anthu onse chitsimikizo pamene anamuukitsa iye kwa akufa. Yesu alubwera kachiwiri, koma ntchito ina imene Yesu alubwerera alubweruza. Tili kuona Yesu ngati Khristu kapena kuti Yesu ndiye mfumu. Pokhala kuti Yesu ndiye Khristu, Yesu ndiye mfumu, ndipo ntchito za mfumu ndi kulamulira, kuweruza ndi kulanga anthu ochita zoyipa. Chifukwa chake Yesu akulamulira, komanso Yesu akabweranso alubweruza. Ulendo umene Yesu alubwerawu salubweranso ngati mwana wankhosa, koma alubwera ngati mfumu. Tidziwe kuti ulendo woyamba anabwera ngati nkhosa, chifukwa anabwera kudzagwira ntchito imene nkhosa imagwira. Taphunzirapo ntchito ya nkhosa ndi chani? Kupereka moyo wake pofuna kupulumutsa moyo wa munthu. Ndiye ngati ulendo anabwerawo Yesu anabwera ngati mwana wankhosa, ndiye chifukwa chake anabwera kuti moyo wathu upulumutsidwe, kuti uwonongeke ndi moyo wake. Koma atafa Yesu pamene wauka kwa akufa, akunena kuti ndatenga tsopano, ndavala tsopano udindo wa ufumu. Mukudziwa ntchito za mfumu inu ndi kulamulira, kuweruza ndi kulanga ochita zoyipa. Ndiye ntchito za mfumu zimenezo. Ndiye Yesu akunena kuti pa Machitidwe chapter 17 verse 31 akuti Yesu alubwera, ndipo chimene alubwerera alubwera kudzaweruza dziko lokhalamo anthu. Choncho Yesu monga mfumu alubwera kudzaweruza. Akadzatha kuweruza Yesu,
chimene adzachite ndi chiyani? Tikamawerenga m'buku la Yakobo chapter 4 mu verse yake ya 12. Yakobo chapter 4 mu verse ya 12 akuti oyika lamulo ndi oweruza ndiye mmodzi, ndiye amene akhoza kupulumutsa ndi kuwononga. Yakobo akunena kuti oyika lamulo ndi oweruza ndiye mmodzi. Ndi zoona okondedwa, pamene Yesu Khristu ali mfumu adalamulira, ndipo pamene iye adalamulira zoti dziko lichite, alukabweranso kachiwiri alubwerudzaweruza. Ndiye Yakobo anena kuti oyika lamulo ndi oweruza ndi mmodzi, ndi amene akhoza kuwononga kapena kupulumutsa. Yesu anabwera ku dziko lapansi kudzapulumutsa, pamene alubwera ndi chiweruzo chake, amene adzapezeke kuti adachita zosemphana ndi chifuniro cha Mulungu, ndiye kuti munthuyo alupiri udzawonongeka. Tuphunzira chani mwa Yesu Khristu? Taona kuti ntchito ina ya Yesu Khristu ndiye mfumu, Agriki amati Khristu, anzathu achiheberi amamutcha kuti Mesiya, wolamulira, odzozedwa. Choncho pokhala Yesu ali wolamulira ndi odzozedwa, ali nayo mphamvu yolamula, komanso ali nayo mphamvu yodzaweruza. Chiweruzo chikadzatha, Yesu alokozeka kudzapereka chilango kwa anthu ochimwa. Tikamawerenga m'buku la Mateyu chapter 25. M'buku la Mateyu chapter 25 akunena kuti pomwepo iye adzanena kwa iwo akudzanja lamanzere, chokani kwa ine otembereredwa inu, ku moto wa nthawi zonse, okolezedwera mdierekezi ndi amithenga ake. Yesu akupereka chigemulo kwa ndani? Kwa anthu amene chiweruzo chitachitika, anthu osadachite chifuniro cha Mulungu. Monga tikudziwa kuti ntchito ya mfumu kulamula, kuweruza ndi kupereka chilango kwa anthu ochimwa, apadi Yesu akuonetsa ufumu wake, akuti adzanena kwa iwo amene sanachite chifuniro cha Mulungu chimene Yesu analamulira. Anthu ochimwa adzawawuza kuti chani? Chokani kwa ine anthu otembereredwa inu, mupite ku moto wa nthawi zonse, umene ndidakonzera Satana mdierekezi ndi onse okana ulamuliro wanga. Choncho Yesu Khristu ndi mfumu. Taona kuti Yesu Khristu ndi Khristu, monga Petro atayankha funso lakuti inu ndinu Khristu, mwana wa Mulungu wamoyo. Pomfuna kumudziwitsitsa Yesu, taona kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Yesu Khristu ndi mwini moyo, komanso Yesu Khristu ndiye Khristu ndithu. Taona kuti Yesu Khristu ndi mwana wankhosa. Pokhala kuti Yesu ndi mwana wankhosa, adatchedwa mwana wankhosa chifukwa chodzatifera. Akadapanda kutifera samatchedwa mwana wankhosa, koma chifukwa choti ntchito ya nkhosa ndi mlowa m'malo wa moyo wa munthu. Ndiye Yesu na Yesu moyo wake udatayika chifukwa cha ife. Chifukwa chake Yesu adatchedwa kuti ndi mwana wankhosa. Taonanso kuti Yesu Khristu ndi mfumu, kapena kuti ndiye Khristu. Ntchito za mfumu zilipo zitatu: kulamulira, kuweruza ndi kupereka chilango kwa anthu ochimwa. Taonani kuti Yesu atauka kwa akufa, pa Mateyu 28 mu verse yake ya 18, Yesu watsimikizira kuti kuchokera kumwamba ndi dziko lapansi mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine. Taonani kuti pa Daniel chapter 7 mu verse yake ya 13 ndi 14, akuti Daniel adaona wina wonga mwana wa munthu atadza ndi mitambo. Pamene Yesu ankapita kumwamba, adapitadi ali mfumu. Ndipo kumeneko analandiridwa ndi Yehova amene akutchedwa kuti nkhalamba yakale lomwe. Ndipo Yehovayo adamuyika pa mpando waufumu, ndipo ni mpando wa ulemerero, cholinga chakuti anthu a mitundu yonse amutumikirire Yesuyo. Choncho Yesu ndi mfumu amene ndi ali ndi mphamvu yolamula, kuweruza ndi kupereka chilango kwa anthu ochimwa. Pamene Yesu ali kubweranso, sadzabwera ngati mwana wankhosa, koma adzabwera ngati mfumu. Titani ife pamene Yesu Khristu adzabwera ngati mfumu? Pafunika ife titembenuke mtima, tisiye machimo athu akale. Tikatero tiye tibatizidwe mwa Khristu Yesu. Tikabatizidwa mwa Khristu Yesu, tiye tikhale mu mpingo umene Yesu Khristu anakhazika ndi kukhalamo okhulupirika.
podziwa kuti chiweruzo chidzatsutsana ndi amene sanachite monga mwa mawu a Mulungu. Sanachite monga mwa mawu a Mulungu. Chiweruzo chidzatsutsa iwo onse amene sadamvere makamaka zokhudza uthenga wabwino. Taona kuti Yesu ndiye yani. Yesu ndi mwana wa Mulungu. Yesu ndiye mwini moyo. Yesu ndiye Khristu. Taonanso mabuku ena amene akutidziwitsa kuti Yesu ndi mwana wankhosa. Alutchedwa mwana wankhosa chifukwa chani? Popeza ntchito ya nkhosa inali kufera moyo wa munthu. Yesunso pamene adzataya moyo wake pa mtanda chifukwa cha ife, pa chifukwa chimenechi adatchedwanso kuti ndi mwana wankhosa. Koma atauka kwa akufa Yesu, udindo okhala mwana wankhosa unathera pamenepo. Ndipo kenaka Yesu adalowa udindo wokhala mfumu. Choncho monga taphunzira kuti ntchito za mfumu ndi chani? Kulamulira, kuweruza ndi kulanga ochita zoyipa. Iyenso ngati Yesu ali mfumu, adalamulira zoti ife tichite. N'chifukwa chake timaphunzira zambiri zokhudza mpangano latsopano m'buku lopatulika Baibulo zoti inu ndine tichite kuti tigonjere ulamuliro wochokera kwa mfumu yathu Yesu Khristu. Ndipo Yesu Khristuyo adzaweruza, monga tikudziwa ntchito za mfumu nkuweruza. Koma ntchito yomaliza imene Yesu adzagwire ndiko kupereka chilango kwa anthu ochimwa. Izi nzina mwa zimene timafuna tiphunzirepo mnthawi inoyi, makamaka pofuna kumudziwitsitsa Yesu Khristu. Tisamamudziwa Yesu mwina malo ochepa, koma timudziwitsitse Yesu kuti pamene tikumudziwa kuti ndi mwana wa Mulungu, timamudziwanso kuti ndi mpulumutsi, timaphunziranso kuti ndi mwana wankhosa, komanso tidziwenso kuti Yesu Khristu ndi mfumu imene ili ndi mphamvu yoweruza, kulanga ochita zoyipa, komanso ndi kutilamulira. Tiye tichite ulamuliro wake kuti chiweruzocho chidzakhale chokoma kwa ife. Popeza chiweruzo cholungama sichikomera ochimwa. Tiyeni tikhale nawo mwayi omudziwa Yesu makamaka m'magawo onsewo oyenera. Izi ndi zina zimene timafuna tiphunzirepo mu tsiku la lero, makamaka zokhudzana ndi Yesu. Mwina ena ife timakhulupirira kuti adzabweranso ngati mwana wankhosa, adzaperekanso moyo wake udzatifera. Yankho ndoti ayi. Adapita ngati mfumu, adzabweranso ngati mfumu, ndipo tidziwe ntchito za mfumu ndi chiyani. Izi ndi zimene timafuna tiphunzirepo mu tsiku la lero, makamaka mpologalamu imeneyi. Timathokoza nthawi zonse chifukwa cha mafoni amene mumayimba, komanso ndemanga zanu pa nambala imene imatuluka nthawi zonse kumapeto kwa phunziro lathu. Mu tsiku la lero munali ndine Yani Kammalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Sanduliza. Mulungu atidalitse tonse. Amen.